Lama-lama kagak kedengeran nih. Ah, kuping gue yang soak apa? Katen banget. Kenapa tuh? Siapa yang teriak? Si Rohim. Gimana? Gimana sih, Mak? Ini gigi belum sembuh, perut udah diinjek sama emak lagi. Iya, udah maaf, gue salah. Ya maaf, tapi dengkol naikin, Mak. Iya. Diam ah. Mak. Gimana Pak, lagu saya Pak? Lagu lu kurang oke, bro. Oh mungkin itu kan belum di mixing Pak, jadi kedengerannya aja jelek Pak. Bukan masalah mixingnya, tapi lagu lu kurang kekinian. Emang genre lu apaan sih? Genre saya R&B Pak. R&B. Barusan gua denger seperti dangdut-dangdut gitu. Gini ya Pak, itu kan masih berbentuk rekaman demo ya Pak ya. Gimana kalau mau denger langsung suara saya? Gini. Enggak, stop. Mending gini. Lu sekarang les vokal dulu. Kalau vokal lu sudah lumayan bagus, lu baru datang ke gua. Ya, serius nih Pak, Bapak nggak mau denger sekali aja Pak ya? Enggak. Gua mau ada meeting sekarang. Ya udah Pak. Aduh, ini suara saya nih Pak. Bye. Keluar. Assalamualaikum Pak. Lo, Dek. Iya, Cang. Dek, ntar malam lo jangan kemana-mana ya. Emang kenapa, Cang? Ya udah, lo diem di rumah aja. Ada yang mau gue obrolin sama lo. Penting, ya. Yaudah, iya, Cang. Yaudah, yuk. Nggak apa-apa, Bang, nih tuh. Pegel kaki lu? Pocok-pocok, Bang. Ya, lu ada-ada aja olahraga siang-siang. Iya. Yaudah. Iya. Apaan barusan? Kerjaan aja nih. Ih, lu apa sih nabrak-nabrak gue abis itu jadi coklat cantu. Ah, Maaf ya, Pok. Apa? Bentar. Maaf ya, Bang. Abang-abang, gue bukan abang lu. Terus saya manggil apaan? Non, pas lu. Ih, sangat jelek banget sih. Bolehnya keki. Ada orangnya serem, serem. Nggak ada yang bakalan nolongin lu masih cepet, tau nggak? Nggak ada yang bakalan nolongin lu masih cepet, tau nggak? Lu coba, masa Ridho yang minta tolong? Waduh, Cie, nggak jadi nolongin orang. lu lagi Narji. Lu bisa nggak sih sehari ngangintilin gue? Kagak bisa, Bang. Soalnya saya suka kangen sama aksi abang yang loncat-loncat. Oh, lu kangen sama aksi gue yang loncat-loncat? Iya, Bang. Sini majuan. Kenapa, Bang? Nangte pokoknya neak. Diem. Masih mau lompat-lompatan lagi, hah? Kagak, Bang. Dedeknya mana, Pok? Ada di dalam, sholat. Ntar kalau lo berdua ngobrol, gue kagak ikutan deh. Emang apa? Gue takut kagak kuat. Terus Pok kemana? Nunggu aja dalam di kamar. Ye. Kita ngomongin berdua ya. Iya, Pok. Ntar kalau udah cerita, kasih tau gue gimana. Iya. Tanggung jawab gua, Pok. Tenang aja. Udah. Super, super. Kok gue jadi deg-degan begini ya? Cang. Dek. Kayaknya ada yang penting ya, Cang. Ya, dibilang penting, kagak penting buat gua. Dibilang kagak penting, tapi penting buat lu. Dek. Jadi, lu itu sebenarnya bukan anak kandungnya Ma Oni. Nah, lu itu anak pancingan. Jadi, selama 5 tahun Ma Oni berumah tangga, Ma Oni sama suaminya belum dikaruniai anak. Makanya Ma Oni ambil lu sebagai anak dari abangnya. Nah, jadi abangnya Ma Oni itu ya bapak lu. Iya, Cang. Ayo udah tahu. Iya, tapi gua maunya lu tahu tuh dari gua, bukan dari orang lain. Iya. Yang jadi pertanyaan Dede, Cang. Kenapa Bapak nggak balik-balik lagi? Kenapa Bapak nggak nemuin Dede? Salah Dede apa, Cang? Nah, ini nih. Ini yang gue mau ceritain sama lu, Dek. Jadi begini nih, Dek, ceritanya. Lama-lama kagak kedengeran nih. Ah, kuping gue yang soak apa? Kata Mbak. Kenapa tuh? Siapa yang teriak? Si Rohim. Gimana sih, Mak? Ini gigi belum sembuh, perut udah diinjek sama emak lagi. Iya, udah maaf, gue salah. Ya maaf, tapi dengkol lagi, Mak. Iya. Diam ah. Mak, mana sih, Mak? Hafiz itu. Ngobrol sama siapa dia? Dede. Udah gede anak gue. Dek, bapak sayang sama Dede. Ya, Pak. Bapak pergi dulu ya. Bapak pengen pergi kemana? Tapi nanti sore Bapak pulang kan? Dek, Ma Oni udah masak jengkol kesukaan Dede. Noh, ada di dapur. Makan dah. Jengkol, Mak. Iya. Yes, asik. Iya, makan, Bapak, makan. Dede makan dulu ya. Ya, makan sana, Dek. Dek, Ya, Pak. Bapak sayang banget sama Dede. Dede juga sayang sama Bapak. Ya, sana makan. Oni, titip Dede ya. Rawat dan jaga Dede baik-baik. Emangnya emaknya Dede udah ngizinin, Bang? Udah, nggak apa-apa. Lagian nggak tahu juga dia kemana. Pak. Bapak ngapain ngeliatin rumah saya? Emang itu rumah lu? Lah iya, itu rumah saya. Oh, Bapak siapa ya? saya... Ada apaan? Ada maling. Ada maling. Dek, maling, Dek. Masuk. Udah jangan aja yang masuk. Ya, bye-bye. Saya mau lihat. Malah jadi kenapa-napa lu. Udah. Maling. Paling sepeda Bang Agus. Sepeda Pak Agus? Iya, di sana. Aduh, lah, kok bisa kemalingan? Ya udah kejar. Ada panpul. Tahu Bang, katanya sepeda Pak Agus kemalingan. Ya kan Pak? Lah, hah? Bapak ini Bang lu lihat. Lah. Ini orang pada kemana ini? Aduh. Dia ini hanya seorang biasa, manusia biasa. Biasa aja sih, tapi sekarang dia punya kekuatan super, super, super. Siapa ya? Ini kenceng banget ya. Balikin nggak? Sepeda orang tuh. Ampun Bang. Iya, Bang. Bang. Super.